Let Solomon finish that. Let Solomon finish that. Let Solomon finish that. So, diɛɛr ba ke ker manë, aba ke jäl ker, aba ke ker atök. Të cïn music, din buk ker tueŋ, ë dit 148. Yen ke buk ker, na tɔ̈ duɔ̈ɔ̈r kenë yïn, ke yïn bï ket ya dɛ̈ kenë ɛn, buk Nhialicda buk piɔ̈ny. Dit ë jam lë, baŋ nɔŋdu luɛɛŋda duɔ̈kkë ye gäu, dhöl de ka nyuɔ̈th wɔ në wël piɛth cï gɔ̈ɔ̈r, wɔ yic ë köölë aake cïn keek, cɔl wɔ ye mïth cä bäk, rɔ̈m dïït ë bï piɔ̈thkuɔ cä la yum, të cïn rɛɛc jɔ nyai në piɔ̈thkuɔ yiic, guëërku du luɛɛŋda buk tɔ̈ në yen, paanden ye dhiac cä thɛɛr, në mïth bɔ̈ wël mïth ke ka, në piɔ̈u ëbɛ̈n ye rɔt jɔt ye la yum, Lɔckun ë gup kuɔ wɔ cï nhïïm päl, ban ke we cök ca gäu. Rɔmdït de bï piɔ̈th kuɔ ca la yum, të cïn rɛɛc anyai në piɔ̈th kuɔ yiic, guëërku du luɛɛŋda buk tɔ̈ në yen. Panden ye dhiac athɛɛr, bɛ̈ɛ̈r ke we nhïïm tak atɔ̈ ke wɔɔk, acol wa löŋde buk ka ke gam, wël ke anyuth wɔ kacden de piɔ̈u, ye mïth cï ca guɔ bɛ̈n. Rɔmdït da bï piɔ̈th kuɔ ca la yum, të cïn rɛɛc anyai në piɔ̈th kuɔ yiic, ë guëërku du luɛɛŋda buk tɔ̈ në yen. Panden ye dhiac athɛɛr. Din de buk bɛ ker ë dit 158. Dit 158 ë jam ëlä, aluel ëlä: Ɛn ye piɔ̈u miɛt në nhiɛɛrda Wä tɔ̈ nhial, nhiɛɛrden ye kitap de lë det wɔɔk, ka yɛn ke gäi atɔ̈ në Baibol yiic, nhiɛɛr dït de Yecu awär ke kedhie. Ɛn ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, col nhiaar ɛn, col nhiaar ɛn. Ɛn ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, ku cï arëc nhiɛɛr ɛn. Na cak nhom ya maar ku ya yiɛc wei, ɣɔn yɛn ke tɔ̈ ka dhiac ke nhiaar ɛn, ɛn bï ya kat riɛŋ yönden de nhiɛɛr, të yɛn ë nhom ciët ke Yecu anhiaar. Ɛn ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, col nhiaar ɛn, col nhiaar ɛn. Ɛn ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, ku cï arëc nhiɛɛr ɛn. Na ya din töŋ lɔ rir ya lëu në keek, të ban Malek ɣoi pan nhial de nuɔɔm. Yen ke dindiɛn ba ya ket athɛɛr, Yecu, Yecu ë anhiaar ke yɛn gäi ë ka. Ɛn ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, col nhiaar ɛn, col nhiaar ɛn. Ɛn ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, ku cï arëc nhiɛɛr ɛn. Yecu ë anhiaar ku ka nyic anhiaar, nhiɛɛr ke bï ye piny bï tiëpdiɛ̈ waar. Yen ke cɔk ye cɔk thou në tim kɔ̈u, anyiɛc cök an ye Yecu nhiaar. An ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, col nhiaar ɛn, col nhiaar ɛn. An ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, ku cï arëc nhiɛɛr ɛn. Na thiëc raan ɛn ke ba lɛ̈k en ya dë, anyiɛc cök, anyiɛc cök në kë cïn ë nyuɔ̈th ɛn. Jɔŋdït la jik ke ɣa kony thok në lëk, lëk yuku maar ku Yecu ë anhiaar. An ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, col nhiaar ɛn, col nhiaar ɛn. An ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, ku cï arëc nhiɛɛr ɛn. Ye nyiny ye ɣa cɔk lɔ̈ŋ në lɔ̈ŋ miit, ku ɛn ye thiëëc të yɛn Yecu gäi rɔt, ca tënë nhom mum ë kɛt wei në apiɔ̈u, të can ë yɔ̈ɔ̈k ya Yecu ë ɣa nhiaar. An ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, col nhiaar ɛn, col nhiaar ɛn. An ye piɔ̈u miɛt Yecu anhiaar, ku cï arëc nhiɛɛr ɛn. Haleluya. Din de buk ker ë dit 161. Dit 161. Ë jam lë ketku tök, ë jam lë. Nhialic wɛ̈tdun piɛth ë cieŋ, Cök kuɔ ye ca ye ke dɔ̈k, raan ye yic de gam në piɔ̈u, ee ariöök ku le piɔ̈u yum. Wä ye wɛ̈tdu ke yen riɛɛr, ke ye kɔc man wɔ jäl ɣet. Wɛ̈t ye wɔ dut piɔ̈ɔ̈th wädhie, thon de luaakde, thon de luaak ye luaŋde pïïr. Të cï yomdït wɔ duɔ̈ɔ̈r muk, cuɔl de piöl de Deŋ cï jɔt, ke ɣɛ̈ric de wɔ mer, ku ye dhöl de gël në riɛɛr. Yeŋa lëu ŋäth në lueel, ŋäth ye wɛ̈tdu lëu në gam. Yeŋa lëu piäth në ciëër, piäth ye miɔɔc kɔc ku kor piɔ̈ɔ̈th. Wɛ̈t de kääc de piɔ̈u ë tɔ̈, wɛ̈t ye kony në kɔc ye pïïr, wɛ̈t de pïïr ë kɔc dut piɔ̈ɔ̈th, kɔc ye bɛ̈ɛ̈c ku cup ke thou. Ye wɔ kony buk ka ke nyic, ka la jik lëu kenë nyuɔɔth, ke yïn buk ya nhial në riëëu, yuk ku thiak wä yïn athɛɛr. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Din ciëën buk jäl ker, ee dit 16. Din ciëën buk ker, ee dit 16. Piɔ̈nyku Nhialicda, 'cause our God is worthy to be praised. Dit 16 ë jam ëlë. Ye wɔ ŋɔ̈ɔ̈n ë du bäny, ye wɔ ŋɔ̈ɔ̈n ë du bäny, ë du bäny. Ŋäär wɔɔk në du yic ku cath wɔ, ŋäär wɔɔk të piɛth de ɣɛɛr. Ye wɔ thiɔ̈ŋ në dɔ̈ɔ̈r du bäny, ye wɔ thiɔ̈ŋ në dɔ̈ɔ̈r du bäny, në dɔ̈ɔ̈r du bäny. Thiɔ̈ŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th në dɔ̈ɔ̈r du bäny ku mat wɔ, wɔ cï thiëi në dhɔ̈l kërɛɛc. Ye wɔ thiɔ̈ŋ në nhiëër du bäny, ye wɔ thiɔ̈ŋ në nhiëër du bäny, në nhiëër du bäny. Thiɔ̈ŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th në nhiëër du bäny ku bär jɔp wɔ, nhiëër ku lec ku thiëi ku riëëu. Ye wɔ thiɔ̈ŋ në gɛm adööt, ye wɔ thiɔ̈ŋ në gɛm adööt, në gɛm adööt. Thiɔ̈ŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th në riɛl de gɛm, ku nyuäth wɔ, bär ba nyuäth amɛl ku bɛ̈ny. Ye wɔ kony në rɛɛc ya, ye wɔ kony në rɛɛc ya, du rïth ya. Kääc piɔ̈u ku miit wɔ bei, wɔ cï maan në joth, wɔ cï reŋ në yïn kërɛɛc. Ye wɔ piööc në wɛ̈ɛ̈t du bäny, ye wɔ piööc në wɛ̈ɛ̈t du bäny, në wɛ̈ɛ̈t du bäny. Piööc wɔ në wɛ̈ɛ̈t du bäny, buk tiaam në nyic, nyuɔ̈th wɔk në wɛ̈ɛ̈t du bäny. Du wɔ cɔk ye tiaam në rɛɛc, du wɔ cɔk ye tiaam në rɛɛc, ye tiaam në rɛɛc. Rɛɛc de ruɔ̈ɔ̈n ye min ke yï yen aɣɛ̈ɛ̈t ke wɔ, yen wɔ riɛɛk de tiam de rɛɛc. Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik, Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik, ku Jɔŋ Lajik. Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik, ke ka mɛt ke ke lɛc de yum de piɔ̈u athɛɛr. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to his holy name. Awut ke Bɛ̈nydït, we cakë loor, we cakë muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, anɔŋ kɔc diäŋ cakë tïŋ. Nhialic de pan nhial aya dhuɔ̈k alɛɛc në week, ku ɣɛn në kë cïn wɔk bɛ la muk wei, abï wɔ bɛ ca mɛt wɔ nhïïm ye thaa. So, wek kɔc cï bɛ̈n, we cakë muɔ̈ɔ̈th, ku kɔc bï ŋɛi bɛ bɛ̈n alë ë thaa cï rɔt lëu nɔŋ keek. We cakë muɔ̈ɔ̈th yadë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, ke ɣɛn nyan kuɔi duɔ̈n Ayak, Yaŋ Ajaŋ Rɛɛth, nyan kuɔcduɔ̈n in Christ. Ɣɛn bɔ̈ ye köölë ba wɛ̈t Nhialic ba bï share kenë week. Nhialic de pan nhial akɔɔr bï wɛ̈tde bï laar bï lɛ̈k kɔc, acan wɛ̈tde ee wɛ̈t ë pïïr, ee wɛ̈t de pïïr, ee miëth de pïïr. Nhialic de pan nhial ye nhiaar yïn ku ɣɛn, buk ke wëlkë buk ke piŋ, agoku pïïr, agoku naŋ pïïr athɛɛr. Kɔc cï ke wëlkë piŋ, pïïr athɛɛr aliu, acï bï tɔ̈ nɔŋ keek. But kɔc ke piŋ ke wëlkë, ku ciɛthkë thïn, ku loikë piɔ̈n Nhialic, ke kɔckë abï naŋ pïïr athɛɛr. Ayen Bible dɛn ben wɔ röt miëth ye köölë, ee wɛ̈t de Nhialic, wɛ̈t de Nhialic amit. Acï kɔc juëc, acï wɛ̈t ɣɔn, ku aber kɔc kɔ̈k bɛ wɛ̈t ëmanë, ku kɔc kɔ̈k bï bɛ bɛ̈n miäk të cïn wɔ jäl, abï wɛ̈t de Nhialic abï wɛ̈t, cï man në cïn wek ke piŋ wɛ̈t de Nhialic acie wɛ̈t ë thök, ku acie cäŋ athɛɛr. Wɛ̈t de Nhialic ee cäŋ athɛɛr. Jil ë bɛ̈n, ku luelkë wɛ̈t de Nhialic, lëk kɔc wɛ̈t de Nhialic, ku ber jil ber ba bɛ̈n, ku ber ke kɔc ba lɛ̈k wɛ̈t de Nhialic. Yen këdɛn ben wɔ röt miëth thïn ye köölë, atɔ̈ buŋ Nyuɔɔthic, atɔ̈ buŋ Nyuɔɔthic, Nyuɔɔth cök dït 10. Nyuɔɔth cök dït 10, ciɛɛr abuk gɔl cin, ŋadï ë cök thiin 1, ku loku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 11. Yen ka ben wɔ piŋ thïn, yadäŋ, anɔŋ buŋ ba mar ye lɔ̈ɔ̈m ëtɛ̈ɛ̈n ya, acan ke buɔ̈kë, ai cath tök, ku ka bï wɔ kony in understanding, ë ke le Nhialic le yïn, acan wɛ̈t Nhialic, cï man cïn wɔ ke lueel ke miëth. Akɔɔr bï ya lueel apiɛth, ago lɔ kɔc nhïïm, ago kɔc go ke piŋ. Na tɔ̈ Bible tɔ̈ kenë yïn, ke yïn bï lɔ buŋ Nyuɔɔthic, Nyuɔɔth cök dït 10. Wɔ bï ciɛɛr abuk gɔl ë cök thiin 1, ku loku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 11. Bible ajam ëlä. Alueel lɛ guɔ malaika rir däŋ ŋëm në bɔ̈ bei nhial, ke cï rɔt piöth në piööl, ku nɔŋ nɔm mïn de deŋ, ku cït nyin akɔ̈l, ku cït cök mïn ke mac, aku muk kitap, muk kitam thiin cï liepic, cï liepic në yecin. Aku kɛ̈i bäric në cök cuëcde, ku kɛ̈i tiɔm nɔm në cam, ku cöön ë röt cï man de ciu de cuëër. Ana ye cï cööt, ke määr de deŋ ye yic dhorou ke bɔ̈ yic. Ana wën, cï määr de deŋ ye yic dhorou cï yic bɛ̈n, ke ya ba gär, guɔ röl piŋ paan nhial në jam, ë jiët, ku cï määr de deŋ, alueel ye jiët, ka cï määr de deŋ ye yic dhorou ke lueel, ku duk ke gät. Go malaikai, alueel guɔ malaikai wën ca ŋëm në kääc bɛɛr kenë tiɔm nɔm, go cin cuëcde jat nhial, ku kueŋ mël në yen, në yen man ye pïïr athɛɛr wadä, man ë cak nhial, ku ka ye tɔ̈ në keyiic kedhie, ku piny kenë ka ceŋ ë nɔm kedhie, ku baar kenë ka ye tɔ̈ thïn kedhie, ye bï bɛɛr ciën aköl, aköl kɔ̈k. Aye aköl ke röl de malaikai de dhorou, të jɔl en kuth, ke ka cï kum ke Nhialic, ke ka cï kum de Nhialic abï jäl thök. Cï thoŋ piɛth cï lueel në aluɛɛk ke nebi. Ku röl ca piŋ nhial, ë ca bɛɛr piŋ yööka, ye lɔɔr löm kitap cï liepic në malaika cin, malaika kääc bɛɛr ku në tiɔm nɔm. Guɔ lɔ ënɔŋ malaika bï ba yiɛ̈n kitam thii. Alueel guɔ lɔ ënɔŋ malaika bï a yiɛ̈n kitam thii. Go a yɔ̈ɔ̈k, ye löm ku cam. Ku ka bï yï cɔk kecic, ku ka bï cɔk kecic, ku ka bï pai cï ciëi në yïthok. Go kitap thii lööm në malaika cin, ku cam. Go pai në athok cï ciëi. Ana ye ca ye liek, go ɣa cɔk kecic. Go ke ɣa yɔ̈ɔ̈k, go ke ɣa yɔ̈ɔ̈k, ye yïn bï ya nyooth në juöör juëc yiic, ku në wël yiic, ku thok yiic, ku në melik yiic. Cie tueŋda ë kɔc tënë kë ca kueen tënë wɛ̈t Nhialic. Ke ba bɛ kueen këdï ca kɔn kueen nhial, lakin acan kitam yen ka bɛn jam thïn arëët, kitam ë second. Ë lëk thɛɛr, ëdï ca lëk thɛɛr kɔn kueen nhial, can lëk thɛɛr yen ka ye kɔn kueen. Ke lëk thɛɛr, ca la kɔɔr thoŋdɛn Boric ke la yöök ke kënë gɔt ë buŋ Daniel. So, kënë ala yöök ë thoŋ Padaŋ. Ku kë ca looi, aca la waar ë cï yadä, aca la waar ë cï can bï ya piŋ ë thoŋdɛn yen wɔ ke piŋ. So, aba kueen, ë buŋ Daniel cök dïït 12. Ciëër abuk gɔl cök thiin 1, ku loku kɔ̈ɔ̈c cök thiin 13, tɛkde baŋ ë la kɔ̈ɔ̈c cï lii, but abuk kueen agut cï thökde. Ë Bible ka jam la, ë buŋ Daniel kënë. So, ë Daniel yen ka nyuuthë. Aluel, go malaikai ceŋ lan ɣer lueel. Në aköl ke yiic, Michael, malaikai dït, raan ë kɔc ke Yithriɛl tiit, abï tïc. Ku abï naŋ aköl ke riääk, nuaandït kën ke rɔt kan looi ɣɔn ciɛkë ë juöör ke pinynhom, aɣet cï ëköölë. Të cï ye köölë bɛ̈n, kɔc ke jurduɔ̈n, kɔc ke jurduɔ̈n kedhia, kɔc cïn ke rinken gɔ̈t në kitam de pïïric, abï ke kony wei. Kɔc juëc cï thou abï bɛɛr pïïr. Luel kɔc juëc cï thou abï bɛɛr pïïr. Kɔc kɔ̈k abï piɔ̈ɔ̈th miɛr në pïïr athɛɛric, ku kɔ̈k abï gum në ayäär athɛɛric. Ku kɔc nɔŋ nyic abï riau riau, cï geek de pan nhial ëbɛ̈n. Ku kɔc cï kɔc juëc wɛ̈ɛ̈t në luɔi bï keek piath ë piɔ̈u aa looi, abï riau riau, cï luɛɛl, cï kueel ɣer athɛɛr. Go malaika ye lɛ̈k ɛn, ye mɛn, Daniel, thiëëk kitapic, ku nuet thok, aɣet cï thök de pinynhom. Ku kɔc juëc abï kaamdït thöl, ke ke kɔɔr luɔi bï keek ke loi rɔt yök. Guɔ rou tïŋ ke kääc në cii nɔm, tök lɔŋë, ku tök lɔŋ tï. Go töŋ ke yiic, raan ceŋ alän ɣer, raan ceŋ alän ɣer, tɔ̈ ë wɛ̈ɛ̈r lɔŋ tï yɔ̈ɔ̈k. Agut cï na bï ke kakë gäi loi röthkä ke thök. Go raan ceŋ alän ɣer kääc në cii nɔm, cin cuiic ku cin ciɛɛm jat nhial, ku kuëëŋ në rin ke Nhialic pïïr athɛɛr. Aca piŋ ke lueel, abï ya run ke diäk ku nuth, të bï yaaŋ de kɔc ke Nhialic thök. Ka kedhia, ka ke kedhia abï röt dhiɛl në luɔi. Ɛn cï ke lueel piŋ, ku ka kën nyicic, guɔ lɛ̈k ke, ya bɛ̈ny, bï ke ka kedhia jäl thök këdë? Go bɛ̈ɛ̈r ë Daniel jäl ënɔɔnë ëmënë. Wëlkë abï ke thiaan, ku mony keek agut të bï ëkööl ciëën bɛ̈n. Kɔc juëc abï cɔl acar, kɔc juëc abï cɔl acar, ku wak keek, ku lëŋ keek. Ku kɔc ë ke rac, ku kɔc ë kërac looi abï ŋoot ke ke loi kërac. Kɔc ë kërac looi acï bï yök kec. Aa kɔc nɔŋ nyic ke pɛ̈i, ke ka bï ye yök kec. Cök 11. Aca duɔ̈n nuaan arëët, aca duɔ̈n nuaan arëët, ku ka ba jäl bɛ lueel alë ya de thoŋ Liŋgelith. Cök 11, aye thoŋ Liŋgelith aye lueel ëlä, aba kɔn lueel thoŋ Liŋgelith. Acan ë ca them arëët, ba waar ë cï thoŋ Jiëŋ ke cuk anuaan arëët. Buŋ Daniel. So buŋ Daniel, aba tääu Amplify. Buŋ Daniel, cök 11. So cök 11, aca tääu Amplify, cök 11, or cök 10. Aluel, ba gɔl cök 10, aluel, many will be purged, purified, or made white and refined, but the wicked will behave wickedly. None of the wicked shall understand, but those who are spiritually wise will understand. Now, cök 11 ajam ëlä, aluel, from the time that the regular sacrifice is taken away, and the abomination of desolation is up, aluel, there will be 1,290 days. Ca tïŋ. And then, how blessed, how blessed, how happy, how happy. Yes. So yen kënë aca kueen ë thoŋ Liŋgelith, ku ka ba jäl bɛ waar ë ca lä, ë ca nuaan ë thoŋ Jiëŋ, ku ka ba dhiac ke thɛm ë thoŋ Jiëŋ, na bï rɔt ŋäc piŋ nɔŋ week. Aluel, agɔl ëkööl ë tɔ̈ ë cɔɔk en miööc näk, aköl nyiëën kääc. Yen aye kööl bï ë kë nhiany ë riɔ̈ɔ̈k bɛ̈n, bɛ̈n jat, bɛ̈n. Yen abï nïn ke guöm, ku but buɔt kaarou, buɔt kaarou, ku 90, ku dhoŋuan. So wëtënë ë ca nuaan arëët në ku aca kueen në thoŋ Liŋgelith. Ë ja luel tënë cök, the last one, ë jam ë thiëëi në kɔc bï döŋ ke ke ye piɔ̈ɔ̈th, ke ke nɔŋ piɔ̈ɔ̈th adöt, agut të le nïn ke guöm, ku but kedhie, ku 35 wään. So yen aba jäl bɛ juiir apiɛth alë, because tënë anɔŋ yic numbers, ku ka nɔŋ yic wël cï tɔ̈ apiɛth anɔŋ wɔɔk thoŋ Jiëŋ. But cï man në can kueen tënë thoŋ Liŋgelith, the last one, aba tääu, let me do New Living Translation. So number 12, number 12 ë jam ëlä, as for you, ë Daniel ke yök ya, no, number 12 ë jam, and blessed are those who wait and remain until the end of the 1,335 days. Number 12, number 13, as for you, go your way until the end. You will rest, and then at the end of the days, you will rise again to receive the inheritance set aside for you. So, tënë cök dït 11, cök dït 12, cök dït 13, aca ke kueen thoŋ Liŋlith apiɛth, but aca duɔ̈n wään thoŋ Jiëŋ, but aba ke ja bï lueel alä. So, wɛ wut ke Bɛ̈nydït, kek aa buɔ̈ cuk ke kueen kaka, ku ka ye muhim arëët, yen ke ke yan ke kueen. Kueen ke ke yan buŋ Daniel, kueen acan buŋ Daniel, ku buŋ ŋadï, athiääk arëët, athiääk arëët në ke luelkä. So, ke wɔ kën guɔ la tueŋ, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, wɔ bï Nhialic de paan nhial abuk thiic, bï wɔ kony, bï wɔ yiën understanding, ë ke wëlken cï ke kum kä. Aca piŋ në ke luel ke kaka aa ke kum. So Nhialic de paan nhial ë yen tök, yen ke bï wɔ kony në ke ka cï ke kum kä. Because akɔɔr acï luel ke wël ka bï ke laar bï lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn Baba Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, aa lɛɛc ka dhuk yïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Anɔŋ wël ke ca ke lueel ɣɔn, ë bï ke nyic, but aake tɔ̈ ke cï ke kum, cï man cïn ke lɛ̈k Daniel, ku luel yïn Daniel, thiëëk kitapic, ku yen ke cɔɔk ŋadï John, thiëëk kitapic, ku ke kaka acï ke bï nyic. But ë man ë ke ruɔn tɔ̈ wɔ ke thïn ke yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ke wël ke aca ke ca nyic ku ke kitap ë liëwic, ku yïn cï wɔ kony Baba. But ë yïn yï tök, ë yïn yï tök. Yïn ka bï ke wël ka, yïn ka bï ke liep nɔŋ wɔɔk. Acuk lëu buk ke nyic ke ka cï ke kum, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Në kë cïn wɔ jil tɔ̈ manë, yïn cï wɔɔk yen nyic, buk ke kake buk ke ya piŋ, ku buk ke nyic, ku buk nyic yɔŋ bï rɔt looi ëkööl ciëën Baba. But ë yïn yï tök, yïn ka bï dhiac kïn kony wɔɔk në ke kake Baba. Aläŋ ba a raan jam ëtënë, ba ɛn kuɔny në jamden. Ku jɔl a wuutkun cï bɛ̈n Baba, ba ke kuɔny bï ke piŋ ke wëlkä. Can ë ca lueel ke wëlkä bï ke laar bï cï raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr. Yïn tuɔi wɔ jɔŋdït la jik Baba, wɔ yen nyic, ku buk ke wëlkun kä, buk ke piŋ cï luɛɛldu. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït. Bible, këdɛn wëët wɔ thïn, wɔ wëët ë buŋ Nyooth yic. Ku buŋ Nyooth ale wɔɔk ka bï bɛ̈n ëkööl ciëën. Ka bï bɛ̈n ëkööl ciëën, ku aluel Nhialic de paan nhial bï ke nyic. Luel Nhialic paan nhial ë Kërthanoi bï ke ka ke nyic. Ku ka luel mïth ke Israel bï ke ka ke nyic, especially mïth ke Israel. Ku yen ke ke loi rɔt tënë nia, ke ka ka nia luel ke tënë ka. Ŋadï, Nhialic de paan nhial. Buŋ Daniel ku jɔl a buŋ Nyooth, aba ke ya lueel, an bï ya lɔ buŋ yic ku laar buŋ yic, but aca kueen nia, aba la dhiac ke bɛr ke piŋ ku ba piŋ yöŋ cï buŋ Daniel, yöŋ cï kueen thïn ku yöŋ cï kueen buŋ ŋadï, buŋ Nyooth yic. Riääk abɔ̈. Riäŋ kë rɔt kɔn looi. Acuk piŋ nia, riäŋ dïït abɔ̈. Ku ka bɔ̈ yadä ënɔŋ mïth ke Israel. Abɔ̈ ënɔŋ mïth ke Israel, ku ka bɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n. Can piny nɔm ku le riääk, ke raan gäk abï thou. Ku by that time, ben riäŋ ëbɛ̈n, ke raan gäk ke thou. Yek aboor, yek jur kaŋö, ka yek jur kaŋö, raan ëbɛ̈n abï thou. But ë kënë, a mïth ke Israel. Acan mïth ke Israel, Yecu Kërtho wek kɔn bɛ̈n ɣɔn, ku bï ku ye kɔɔr bï ke kony, bï ke, you know, bï ke yiën pïïr athɛɛr, gokï rɛɛc. Ku luelkë Yecu Kërtho acie Messiah den, gokï rɛɛc. So yen ëmanë, Yecu Kërtho acï bï ca näk ɣɔn, ku Yecu Kërtho adhiac ke ke reec ke agut cï manë. Ku Nhialic de paan nhial ë luäk ke ka kɔɔr. Kɔɔr bï kɔc ke bï ke luäk, ku akɔɔr bï yïn ku ɛn bï wɔ luäk. Agoku bɛ̈n cäŋ në pïïr athɛɛr yic. Anɔŋ raan bï jäl bɛ̈n. Raan bï jäl bɛ̈n, ë ke nhiɛɛc yak piŋ raan nhiɛɛny, ku ke nhiɛɛny kääc të la jikë. Ë jɔŋrac, yen ka bï jäl bɛ̈n, abï mïth ke Israel, abï bɛ̈n bï ku dhom ke ku luel yen Nhialic. Ku aluel ka bï la kɔ̈ɔ̈c të la jik. Ku të la jik, ë yen mïth ke Israel, ake ye köi ayek looi ɣɔn. Ku na cï köi cï looi, ka cï raan ye la thïn. Raan ye la thïn aliu. But yen ë jɔŋrac, aluel ke bï la thïn, ku abï la kɔ̈ɔ̈c, ku abï mïth ke Israel abï ke yɔ̈ɔ̈k, ku luel lɛ̈k ɣɛn, an ë Nhialic. So, ke luel ke bï rɔt kɔn looi, ke bï rɔt kɔn looi ke buɔɔth nhiac cuk ke piŋ kedhie. Ku jɔl a buŋ Daniel cök dït ë 9 ya. Aluel, ë raan abï bɛ̈n. But ë raan tɔ̈ jɔk, cïn jɔk lɔ ye piɔ̈u. Ku ka bï mɛt abï looi kenë Israel, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k. Luel ka bï mɛt abï looi, yani bï covenant abï looi. Mɛt na cie looi, ke ka cie bɛ dhoŋ kɔ̈u. So raanë abï mɛt, aluel ka bï ya lueel dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r. Acan piny nɔm, acïn mɛn ye looi, acïn dɔ̈ɔ̈r ye looi, të cïn tɔŋ. So abï dhil naŋ tɔŋ dït loi rɔt. Tɔŋ abï rɔt dhil looi ɣön juëc. Ku raan abï bɛ̈n, ku ka luel ka bï kɔc määt yiic, ku ka bï mɛt abï looi, ku Israel abï tɔ̈ thïn. Nɔŋ kë ya tïŋ ke looi Trump ëtɛ̈ɛ̈n, abï yen ya. Trump man a luel ke nɔŋ këden cɔl Abraham Accord, ë lɔ, ala jam kenë la Arab, bï mɛt bï looi kenë Israel. So abï yen ya miäk. Ë raan ku le bɛ̈n miäk ka bï yen ya. Abï lɔ ku le kɔc, le kɔc bɛ̈i, ku bï kɔc, ku bï ku mɛ̈ɛ̈t keek, ku bï ku looi mɛt. So kënë ë kë ben kɔc nyin tiit. Na nɔŋ raan yakë tïŋ ya, ke luel ka looi mɛt, ku ka looi mɛt, ku ka looi peace, ke raanë, aye Bible aye lueel raanë, aluel ke jɔŋrac. Because Nhialic de pan nhial, ë mɛt acï looi kenë yïn ku ɣɛn. Acïn raan de bï bɛ bɛ̈n ku ber ba lueel ke ber mɛt bï ba bï looi. Ke raan ë raan adhuɔm. So, wɔk ë piny nɔm ëtënë, acuk piŋ, ŋadï ë buŋ nyuɔɔth yic. Man adë, ke tɔŋ ë cï rɔt looi pan nhial, go Catan, ku kɔcken, ku malaika ke tɔ̈ kenë yen, go ke tiaam, go ke bɛ̈n piny ëtënë. Go ke bɛ̈n piny, ku na jël ke bɛ̈n piny, ka lueel ka bɛ̈n, ku jël ke kɔc dhom. So raan ëbɛ̈n ë tɔ̈ adhuɔm yic, wa wut ke Bɛ̈nydït, ku adhuɔm yen ka ye Nhialic de pan nhial ye kɔɔr ben wɔ kony buk bɛ̈n bei thïn. So mïth ke Israel abï bɛ̈n, abï ke dhom. Ku na cï ke dhom aya, mɛt abï kɔn looi. But aluel aca piŋ në tën, cïn malaika thii, ku luel ke kakë, abï ayɔŋ bï a thökden, ku ke kakë bï röt looi na. Cï Yecu Kërtho cï lueel kakë, lueel ka bï röt dɔc looi. Acie ka bï gääu. Aka bï röt dɔc looi, ku ka lueel lë kënë, ë ka bï tɔ̈ ë run ke 3 ku nuth. Yen ke të thiin në nuan ɛn. Lueel ka bï tɔ̈ ë run ke 3 ku nuth. Yani riɛŋ dïït abï tɔ̈ ë run ke 3 ku nuth. Ë riɛŋ kën mïth ke Israel kën ke kɔn tek thïn. Ë riɛŋ ë këdäŋ ë jɔŋrac, yen ka bï bɛ̈n, abï bɛ̈n, ku ka bï thɔ̈ɔ̈r kenë mïth ke Israel, ku mïth ke Israel yen ke yen ë lueel ëlë, kë nhiɛɛny, na piɛŋkë yen kë cï bɛ̈n ake kɔ̈ɔ̈c ake lɔ të la jik, ku cɔk ka ke köi, cɔk ke ca kääc, ke we dac ke kar. Yen ke të yen mïth ke Israel yɔ̈ɔ̈k alueel, cɔk ka ke ca wan ɣör, ke yïn dun be la ɣör. Ke yïn cuk kar, kar ŋadï Jebeli ba la thiaan. Acan riääk abɛ̈n arëët. So wa wut ke Bɛ̈nydït, ku malaika ye ke lueel ke kakë, aca ke piŋ nhial. Malaika tök alueel ake raan ceŋ alanh ɣer. Ku raan ye dɔc tïŋ kë ceŋ alanh ɣer arëët, ee yen Yecu Kërtho. Yen ke Wën raan, ku na le tuöl ënɔŋ kɔc ëbɛ̈n, ënɔŋ kɔc kɔ̈k ë rɔt nyuɔɔth ke ye Wën raan. So ka ya lueel ë buŋ Daniel yic, ee yen Yecu Kërtho, yen ke jam. Lueel ke kakë, alueel there will be no delay. So acïn delay de yoku tïŋ tënë piny nɔm, a wut ke Bɛ̈nydït, delay aliu. Këriëëc ëbɛ̈n abï rɔt dɔc looi. Këriëëc ëbɛ̈n abï rɔt dɔc looi. Acï rɔt cak looi ye kööl, ke ka bï rɔt looi miäk. Piny nɔm abï thök, ku piny nɔm abï riääk. Ku acï malaikai John ë lɛ̈k, ku lueel, yïn John, ke kakë kum keek. Ke ka cï ke lɛ̈k keek, but acï Nhialic de paan nhial cï lɛ̈k Jɔn yadë, cï lueel na cɔk riɛŋdït ëbɛ̈n, cɔk riɛŋdït cɔk bɛ̈n, ke kɔckuɔn abï ke ŋadï, abï ke luɔk. Kɔc abï ke luɔk. Kɔc cïn ke rinken yök në kitam de pïïr yic, ke kɔc ka abï ke luɔk. Ku kɔc liu rinken ke kitam de pïïr yic, ke kɔc ka taban abï thou. Ku ke ka ka ben wɔ ke bï jam thïn, ku ye aŋu yen amuhim yen Yecu Kërtho, yen wɔk lɛ̈k ke kaka. So, abï naŋ good news, ku ka bï naŋ bad news. John ee këdäŋ, ee malaikai acï tïŋ, malaikai rëër tör. Ku malaikai rëër tör, acuk piŋ në, aluel alɛ ka ɣer nyin, aluel ka cït nyin akɔ̈l. Yaku ka tɔ̈ göl yenɔm cï man ë mïït de deŋ, mïïn de deŋ, yoku tïŋ dhiëc na cï rɔt gɛ̈ɛ̈ŋ ëlë, ke ka nɔŋ ashkal piɛth ku alwan piɛth ken kä. Yaku ke gɔl piny ë ŋadï, acï ŋadï gɔl piny, acï piöl acï gɔl piny. Yaku cök de aluel ka cïr mac. So ke ka ke ɣɔn kënë, ayoku na kuen buŋ Nyuɔɔth cök dït ëtök, ku ka ca ke bï bɛ kuen. Cök dït ëtök, e nyuɔɔth man adë ke ye ŋadï, wasip de Yecu Kërtho. Ke ye wasip de Yecu Kërtho. Mathayo cök dït 17, cök thiin 2. E jam ëlë, ku cï rɔt wel në kenyïïn, cï nyin ruɛɛr cä kɔ̈l, ë Yecu Kërtho kënë. Ku yen ke cɔk buŋ Nyuɔɔth, buŋ Nyuɔɔth cök dït ëtök, cök thiin 18. E jam ku cït cök malɛŋ cï gɔɔk, cï kë cï leeŋ në many aber. Ë Yecu Kërtho kënë. Baden ku ka nɔŋ röör cuk ke piŋ nhial, ku ke röör ke ya. Ë jam ë buɔ̈c juëc, man adë ke Nhialic de paan nhial rötde, të jiɛɛm en rötde ë ciër man ë deŋ maar. Ë ciër man ë deŋ, ë röör gurgur arëët, ë röör ciër man ë deŋ. Ku kënë atɔ̈ buŋ Jop, tɔ̈ buŋ Jop cök dït 37. Ku yen ye cɔk buŋ Psalm, cök dït 24, cök thiin 3 agut cï cök 4, ka ke bɛ̈n aba ke la yöt tëtï. Ku raan cï kueŋ, raan wën kueŋ, akueŋ rin ke Nhialic. So, kë yɛn kënë bɛ̈i, kɔc juëc tɔ̈ ŋadï nyin ayeke lueel ku luel ka kënë, aka cie Yecu Kërtho. Ë kɔc kɔ̈k lueel, Yecu Kërtho acie malaikai. So, but yɛn ë tiëŋ thïn, aya tïŋ, acïn raan dɛ̈ lëu bï jam ku lueel kakë acï bï gääu. Ku acïn raan dɛ̈ lëu bï wɔɔk yɔ̈ɔ̈k ku lueel kakë abï röt dɔc looi. Ku acïn raan dɛ̈ lëu bï wɔɔk yɔ̈ɔ̈k ka bï röt looi ë run ke 3.5. Tënë yen ke të yɛn ë tiëŋ thïn man adë ke bï ya Yecu Kërtho. Yecu Kërtho ɣɔn cïn bɛ̈n ke raan, go mïth ke Itharel go ke cie gam, ku lueel ka cïn lëu bï ya raan. Ku ë Muslimin lueel Nhialic acie dhïth ku ka cie dhïth. Ku manë, ë bɛ lueel, ŋadï Jɔn ë malaika acï tïŋ, ku ka lueel manë ka cie Yecu Kërtho. But kënë acie dhururi arëët, especially nɔŋ ɛn aya ka cie dhururi arëët. But ë kë luel, ë message le Nhialic wɔɔkë, yen ka ben wɔ tɔ̈ thïn, yen ka buk piŋ. Riääk abɔ̈. Piny nɔm abï riääk. Ku mïth ke Itharel, aake yɔ̈ɔ̈k në buŋ Daniel yic. Daniel ë yɔ̈ɔ̈k ku luel Michael. Michael ë malaika arëët tɔ̈r. Michael ë malaika arëët tɔ̈r, ku ka luel yen ke malaika ë mïth ke Itharel kony. Ku yen ka bɛ̈n miäk, ku yen ka bï mïth ke Itharel abï ke kony. So, wɔɔk wɔ nɔŋ dukuny awut ke Bɛ̈nydït. Këdɛn ben wɔ ya focus ye köölë, ë riääk riäŋ ë wɔ yök. Ka ye wɔ yök. Ka ye wɔ yök në pïïrda yic. Cïmën mïth ke Itharel kä, anɔŋ kë bï ke yön ë pïïrden yic, but abï Nhialic abï ke kony. Yïn ku ɣɛn, wɔ nɔŋ dukun, wɔ nɔŋ jɔŋdït la jik, cï Nhialic de paan nhial cï tuɔ̈c wɔɔk. Anɔŋ ka juëc tɛɛr kenë wɔɔk ëtënë piny nɔm në ye köölë. Kërthanoi, agut cï kɔc cie Kërthanoi, wɔɔk wɔ nɔŋ enemy, wɔɔk wɔ nɔŋ kɔc ka tɛɛr. Ku ka ka tɛɛr ke, yekë kɔc ka yekë jäŋ a tɛɛr kenë yïn ku ka tɛɛr kenë ɣɛn. Nhialic de paan nhial ë dukunyda, yen takë nɔmda, ka loi röt ëtënë piny nɔm. Anɔŋ kɔc yen raan yen ke mäl de looi. Mäl de ye looi aa miäk ke mäl tom bɛ̈n ku tom naŋ ke jɔt en. Aba döŋ ke cïn ke tɔ̈ kenë yen. Ee kënë, ee ke tɛɛr kenë yen. Aa ka ka tɛɛr, ku ka ka rɛɛc loi röt ënɔŋ wɔɔk. Paandu, anɔŋ kë lëu bï bɛ̈n ku tom paandu riir. Paandu riir bï baai bï riɔ̈k. Bï tik cä riir kɔc, bï moc cä riir kɔc, or bï raan de bɛ̈n, bï bɛ̈n ku bï paandu, ku bï paandu bï riɔ̈k, bï moc bï la riɔ̈k nɔm ka cï tik lueel ëlä, ku le tik yök ka cï moc bï lueel ëlä, ke ka ke bɛ̈n, aa ka ke riääk, aa ka ke riääk. Ke kɔc riɔ̈k, Nhialic de paan nhial aye lueel ë bäkë nɔŋ ɛn. Because ke kakä, ai ka ka tɛɛr. Ai ka ka tɛɛr, ku ka ai ka tɛɛr kenë wɔɔk. Ka kɔɔr bï paandu riɔ̈k, ka kɔɔr bï paanduɔn riɔ̈k, bec, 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 bec bï rɔt wuɔɔr piny baai. Ku raan cï bec tiaam arëët ya, yen ke raan tɔ̈ ke yen ye kony. Ku man cïn bec ë ja tiaam, ba ŋö ja looi. Ke kakä, aa ka ke rɛɛc, ku ka ye wɔ yöö në pïïrde cï tënë. Kɔc kɔ̈k aye jɔŋ rac, aye ke cut, aye cu bɛ̈n nɔŋ keek. Bï cu bï teer kenë keek alɔ ba yöök ke tɛɛr kenë yïn. Kɔc ke Nhialic aa yïn ya. Kɔc cï Nhialic ke lɔc aa yïn ya. Aa yen jɔk ke teer kenë keek. Acuk ke piŋ, acuk ke piŋ në Bible yic, ë ɣɔn juëc yiic. Jɔŋ rac, alëu anɔŋ kɔc ye ke lɔ ku le ke week, ku cɔk ke cä tɔ̈ ke pɛ̈i. Acɔk raan, cɔk raan them ë can bï la rëër kenë kɔc ke rëër cï thör. Amu yï wei, amu yï wei, amu yï wei. Ku ka cɔk yïn cɔk ye lonely. Ku ka bï dhiu, kɔc aa thou, raandu athou, meth athou, moc athou. Ke ka ke bɛ̈n, aa ka ke ba dhal. Ke ka ke bɛ̈n, wa wut ke Bɛ̈nydït aa ka ke ba dhal. Ku ka tɔ̈ kenë wɔɔk. But wɔɔk wɔ nɔŋ dukuny. Wɔɔk wɔ nɔŋ dukuny. Ku dukunyda ee Yecu Kërtho. Wɔɔk ya de wɔ nɔŋ dukuny. Yecu Kërtho ee wɔ bɛ̈ɛ̈i bei në rɛɛc yic. Ee dukuny cï wɔ kony. Acïn tëde tɔ̈ dukuny thïn. Ee Yecu Kërtho yen ke dukunyda. Cï man cïn wek ke piŋ manë, abï mïth ke Itharel, abï bɛ̈n ku ka bï ke bï kony miäk në jɔŋ rac cin. Aye Nhialic de paan nhial, aye lueel ë tɔŋ ka cie tɔŋdu. Alueel ë tɔŋ ka cie tɔŋdu. Ke kɔc ka tɛɛr kenë wɔɔk, ai ka ka tɛɛr, ai kɔc ka tɛɛr. Ku ka ja ka tɛɛr. Kɔc man Nhialic, ku ja rɛɛc man Nhialic. Ka ye Nhialic de paan nhial, aye lueel ë bär ënɔŋ ɛn, ku yen ka bï kony. Na ke kakä, daai da, raan alë bï bɛ̈n ye köölë, ku bï ku lɛɛr yïn, ku bï ku luui kärac. Kanda raanë, aye Bible aye lueel raanë, ee ke raan atɛɛr. Ee raan atɛɛr, but ee raan atɛɛr de Nhialic. Cï man ɣɔn ë mïth ke Itharel ɣɔn. Mïth ke Itharel. Ɣɔn cïn ke luaak, ɣɔn cïn ke luaak piny de Egypt. Yeŋa cï ke bï bɛ̈ɛ̈i bei? Ku yeŋö cï Nhialic bï lueel? Ee Nhialic de paan nhial yen ke bï bɛ̈ɛ̈i bei piny de luɛɛk. Ku lueel ja, we ja ke Egypt, alueel ka bä tïŋ. Ku we Pharaoh ka bä tïŋ. Ee tɔŋ acï bï thɔ̈ɔ̈r. Yeŋö? Tɔŋ acï bï thɔ̈ɔ̈r, alɔ bï ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ku yen ke cɔɔkdu ye köölë. Nhialic de paan nhial aye lueel ë cɔl. Cööl Nhialic de paan nhial, cööl ë piɔ̈ndu yic. Ku yen abï bï kony, ke kɔckë, kɔc yï larkë, Kɔc yï riëthkë, kɔc kɔɔr bï paandu riöökë, ke kɔc luui yïn kärackë, aye kɔc ka tɛɛr. But yen ke Nhialic. Bär ënɔŋ Nhialic në lɔ̈ŋ. Bär ënɔŋ Nhialic në lɔ̈ŋ, bï Nhialic de pan nhial bï yï kony. Yen ke bï kony në ke kɔckä. Acan aye lueel tɔŋ, ë ke tɔŋde. Ɣɔn tɛ̈ɛ̈u Nhialic wɔɔk piny nɔm tënë, akën wɔ tääu ku wɔ nɔŋ atɛɛr. Atɛɛr abɔ̈ nɔŋ jɔk. Ku jɔk ë enemy de Nhialic. Ku ka nɔŋ kɔcken, ye piŋ thok, abɛ bɛ̈n yadë ku ye ke kɔc ka tɛɛr. Cï man ë Kenan, ɣɔn cïn Nhialic de pan nhial cïn mïth ke Itharel cïn ke jɔr, ku leer ke piny de Kenan, go lueel ke kɔckë, alueel ka kɔc ka tɛɛr diä. Akën lueel ka kɔc ka tɛɛr duɔ̈n, alueel ka kɔc ka tɛɛr diä. Ku keek abï ke nyaai ë ye pan nɔm yiic. Yöŋ cï Nhialic cï bï looi. Ee mïth ke Itharel acï ke bï yer yer, ku ka cï ke kɔc ka cï ke bï nyaai pan nɔm. Ku en ke cɔkdu. Nhialic de pan nhial abï yer yer, abï ke ka ye bɛ̈n ke, ë kɔɔr bï paandu bï riöökë, dun gam ba looi në riɛldu. Dun kɔn looi riɛldu. Yen Nhialic, cɔl Nhialic de pan nhial ca thät tɔŋdu. Anɔŋ kɔc cï lar, ku kɔc yï yɔŋ, na ŋen ke yïn, ke yïn cuit, ke yïn der thoŋdun. Ku guɛl ke Nhialic. Aa kɔc ka tɛɛr ke Nhialic. Acan yen aman yïn në kë yïn mɛnh Nhialic. Aa kɔc ka tɛɛr ke kɔckë. Dun luui kërac. Na ye luui kërac, ke Nhialic de pan nhial ke piɛth wën kɔɔr bï looi aca nhiaac ënɔŋ en. Yen ke ke ye lueel, don't quench the Holy Spirit. Cɔl Nhialic de pan nhial yen nɔm lääu. Cɔl ca lui, cɔl ca looi ke kɔɔr bï looi. Na yen Nhialic de pan nhial nɔm lääu në pïïrdu yic, ke beni kuɔny ë ka looi alɔ bï tääu tëde. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Wɔ tɔ̈ tënë man tɔ̈ wɔ piny nɔm tënë, wɔ tɔ̈ në rɛɛc yic. Rɛɛc adït, rɛɛc atɔ̈ tënë piny nɔm. Ku Nhialic de pan nhial aye lueel ka bï wɔ kony, abï yïn ku wën abï wɔ kony. Yen ke ke yen dik, bu Nhialic de pan nhial bu cɔɔl në pïïrda yic. Yen ke cɔɔk anɔŋ kërɛɛc lëu bï rɔt looi, thuɔɔu alëu bï rɔt tɛɛm. Ku thon cï rɔt tɛɛm ë disaster. Nhialic de pan nhial, yen ke kɔc kony ë thɛɛ cït ke thɛɛkë. Ë kɔc yen ŋadï liɛɛr piɔ̈u, ku ke kɔc yen dɔ̈ɔ̈r. Ë Nhialic de pan nhial, lakin na luel ba ke lööm ku ba ke looi yï tök. Ba ke looi yï tök, cï man na cï raan cï yï jɔl ëmënë, ku le ku ɣɔr ku luui yïn kërac, ku luel ëlë këdiɛ la guɔ̈ɔ̈r, ku ŋadï diɛn ala looi ëlë, ke yïn, yïn kën tiam. Ku ke yïn, yïn kën Nhialic, ke ye Nhialic lueel këdu aba guɔ̈ɔ̈r, acï lëu bï bɛ guɔ̈ɔ̈r. Yen Bɛ̈ny, wek awuut ke Bɛ̈nydït, ë piath arëët, buk ke wëlkë, buk ke piŋ, ku buk cath thïn. Bär ënɔŋ Nhialic në lɔ̈ŋ, ku bär ku lueel yïn Nhialic de pan nhial, anɔŋ ba dhal, anɔŋ kɔc ca guɛɛr, o jɔk alui akënë, or an, yen ka ca ɣai riääk, wëu cïn yäk alooi aye bɛ̈n ku riɛ̈ɛ̈kë. Ku na nɔŋ kë piɛth yen kaar ba looi, ke ka bɔ̈ bï ku riɛ̈ɛ̈k. Ku kärac aa röt tɛ̈ɛ̈m ë pïïrdiɛ̈ yic. Yöŋ yïn Nhialic de pan nhial, yïn ka ba kony. Ke ka ke yïn bï bɛ̈n ë Nhialic nɔm në lɔ̈ŋ, ku Nhialic de pan nhial abï yïn kony. Don't give up. Dun yï cin cuɛr. Na cï gääu, ke dun lueel Nhialic de pan nhial ë gääu. Ku kë cïn gääu man, an cï be lɔ̈ŋ. No, dun loi. Akuc cï mïth ke Itharel ɣɔn yɔŋ keek, aake yɔŋ ke run juëc arëët. Ku ka ke piɔ̈ɔ̈th bï muk, abï rëër, abï rëër, abï rëër, agut të ben Nhialic bɛ̈n. Yen ke cɔ̈kdu. Nhialic de pan nhial ku cï cak tuɔl ë ye kööl bï kony manë, ë ka bï kony mi akɔ̈l. Don't give up. Keep praying. Ye lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋ aköl ku wakɔ̈u. Ye Nhialicdu ye thiic. Ku ye Nhialicdu ye thiic, bï yïn ya gël në kɔc rac, ku bï yïn gël në jarac. Ye thiic acan yen, yen ka nɔŋ riɛɛr. Kɔc rac ë yadäŋ, aye tɔ̈u, aye kɔc ŋadï, agut cï jɔk, aye kɔc riääc, kɔc riääc, cï man ë Goliath ɣɔn. Goliath ë mïth ke Israel aake cï ke riääc arëët. Kɔc aa la tɔ̈ɔ̈ŋ, go Goliath ë luel raan bɛ dïït awai ka ye ke cɔl jöt ɣɔn yakë ke piŋ. Go këdäŋ, go Israel go riɔ̈ɔ̈c nïn ke 40. Ai, we ya riɔ̈c ë Israel, ai, we ya riɔ̈c ë, we yïn ëlë. Ke Israel ë jäl tɔ̈ ke cï jot, të cän yen raan ariɛr. Go Nhialic de paan nhial go ŋö looi? Go la ku le David, mɛnh thiin koor, le bɛ̈i, bï thɔ̈ɔ̈r kenë Goliath. Go David, go Goliath nɔ̈k. Ku aluel ake nɔŋ këden ye yuic ë cin ëlë, ku yuic ëlë, go la ku go këdäŋ, go kɔɔc, go la ku le tiɛŋ nɔm thok ëtën, go Goliath go thou. Akanda, ku ke raan atɛɛr wën. Nhialic de paan nhial abï kɔckuɔn ka atɛɛr, abï ke nɔ̈k, ku ka bï ke nyaai ë yï cök. Të gɛ̈m yïn rɔt en, ku yen ke ke ye Nhialic de paan nhial aye kɔɔr. Ë kɔɔr nɔŋ yïn. Mïth ke Israel ajäl guɔ bï tiam, ajäl guɔ bï la tɔŋ wën cïn ke Goliath thïn ke cï thou. Jɔkï guɔ la tɔŋ ke ke cï nhïïm lääu, ku lekë Philistine, lekë ke nɔ̈k. Lekë ku näkkë keek kedhie, ku copkë keek, wa wut ke Bɛ̈nydït. Nhialic de paan nhial ë kɔc ye riɛɛr. Ë yï ye riɛɛr, ë yï kony ë thaa ë niöp. Ë yï kony ë thaa ku yïn kë ba looi. Ë yï kony ë thaa cïn tɔ̈u, ke yïn cuk ke ya, ke cïn kë ber ba tɔ̈ kenë yïn. Nɔŋ raan tɔ̈ man acï rɔt jɔt agenic. Because këden acï këriëëc ëbɛ̈n nuaan. Acï këriëëc ëbɛ̈n acï nuaan, aka col agenic, acï kɔɔr bï rɔt jɔr, ku ajël nɔm de këde ku ka tɛ̈, jɔt rɔt agenic, ku cɔl Nhialic. Ku Nhialic de paan nhial abï kony. Abï yïn kony Nhialic de paan nhial. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Dun ŋadï loi. Dun lueel ka ca la ka guɔ̈ɔ̈r. Ka ca la ka guɔ̈ɔ̈r. Pal Nhialic bï ka guɔ̈ɔ̈r. Asa, ë ŋadï ciëën ë buŋ ë nyoothë, Nhialic aguur käkku. Aguur käk ë mïthke. Mïthken cï ke yɔŋ, aguurke. Abï bɛ̈n, abï ke bï guɔ̈ɔ̈r. Nya yï cin ë guuric. Nya yï cin ë ka luui ke yïn, nya yï cin thïn. Ku tɔ̈u cɔl Nhialic de paan nhial abï ka ku guɔ̈ɔ̈r, ku ka bï yiɛ̈n dɔ̈ɔ̈r. Yen Nhialic de paan nhial akɔɔr raan la piɔ̈u car. Akɔɔr raan la piɔ̈u, raan la jek, raan la piɔ̈u car. Ca tïŋ, cï man në cïn ë lueel kɔc la piɔ̈u car, ë ka bï riau riau. Ku kɔc laar, kɔc nyuɔ̈th ɣɔn la jek, bï kɔc piööc ë dhël la jek, ke kɔc ke aa riau riau. Yen ke ke kɔɔr Nhialic nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. Ba kɔc ja lɛ̈k wël ke Nhialic, ku ba ceŋ në cïŋ kɔɔr Nhialic nɔŋ yïn. Ke yïn, yïn bï riau riau, yïn bï ciër kuel. Yen ke ke në lueel Bible, yïn bï ciër kuel. Yïn ciër kuel ɣer paan nhial, yïn bï ciër ɣɛɛr de piny. Ënë ka kɔɔr Nhialic de paan nhial ënɔŋ yïn. Ku ba ciër ɣɛɛr de piny wudë, ee ba wël ke piŋ. Ku ba cath në lööŋ ke yiic. Cï man ë kakë nhial lueel keek, päl kɔc lɛ̈ɛ̈t yïn, päl keek, kɔc ku cï jam, päl keek, kɔc riith yïn, päl keek, kɔc la yï luɔi cawathin, acï bï lëu, acan Nhialic atɔ̈ kenë yïn, päl keek, keek akë bɛ̈n. Ku piëërë, tïc Nhialicdu, ku ka bï gël në keek, ku ka bï gël yadë jɔk, ë jɔŋ kuany cökë, ë jɔŋ kuany cökë, Nhialic de paan nhial abï gël në yen. Ku yïn bï lɔ, ku Nhialic de paan nhial abï yïn kony. Acïn tëde tɔ̈ kuɔny thïn. Tëde tɔ̈ kuɔny thïn aliu. So, wɛ̈t wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de paan nhial yen ke wɔ cɔl ajik, ku yen ke wɔ cɔl acar. Ayen, I encourage ë ye köölë ba bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Nhialic de paan nhial ba thiëc, lueel Nhialic de paan nhial, yïn ke kɔc waak. Yïn ke kɔc waak, yïn ke kɔc päl kärɛc. Päl aa kärɛc cä. Waak ke në riɛm de Wëndu Yecu Kërtho. Cɔk ɣɛn cä ɣer ë ba la pak. Ku ye kony ba piɔ̈u ya liɛɛr në kɔc rac gup. Ye kony ba kärɛc, ba kɔc aa luɔi kärɛc, ba ke ya puɔ̈l. Ke käkkä akɔɔr bïn ke ya lɔ̈ŋ në keek. But so Nhialic acï kɔɔr, na ye lueel ku lueel ëlä, ë këdiɛ̈n cï aba la guɔ̈ɔ̈r, ke yïn dhiac ë cuɔlic. Ku ke yïn dhiac, ke yïn cath ë cuɔlic. Ku na cath ë cuɔlic, ke yïn cath në rɛɛcic. Ku na cath ë rɛɛcic, ke Nhialic de paan nhial acïn kë piɛth ba yöök, bï ŋadï, ke yïn ke cïn kë piɛth bï rɔt looi nɔŋ yïn, wa wut ke Bɛ̈nydït. Nɔŋ raan ë cɔl Jehoshaphat, ee ye miliŋ de Itharel, ë cï guɛ̈ɛ̈r ë kɔc ka tɛɛr. Cïn milic bɛ̈n ke diäk, ku jör ke tɔŋ, ku ye tïŋ kɔckë, ke tïŋ kɔckë ke ke lee. Go jäl riɔ̈ɔ̈c, ye lueel ba ŋö looi manë? Tɔŋ ke ke cï bɛ̈n, can mïth Itharel kɔc aa la tɔŋ ɣɔn, adet, na adendu na lii ke wël ë nɔ̈k. Ku kɔcku ya ke juëc arëët. Go Jehoshaphat go lueel, go mïth ke Itharel cɔɔl, lueel, bäkë bu bï thil. Bäkë bu bï thil, ku bäkë bu Nhialic bï lɔ̈ŋ. Yen ke cɔɔkdu ye köölë. Na nɔŋ këdun cï yök, ye kɔc cï thil, ku thiëc Nhialic. Ku ye kɔc cɔɔl bï thil kenë yïn, ku bï lɔ̈ŋ në yïn. Ye ke käkkä, ye ke looi. Ye ke käkkä, ye ke looi. Ye kɔc cɔɔl bï ya mat kenë yïn. Can lueel Nhialic de paan nhial, na mɛ̈r kɔc ke rou ka diäk në rin cä, ke wëlken aba ke gam. Ye kɔc thiëc käkun tɔ̈ kenë yïn, ku bï Nhialic. Go Jehoshaphat, go mïth ke Juda go ke cɔɔl, ee ye bɛ̈ny Juda, go ke cɔɔl, ku lueel ëlä, bäkë, ba lɛ̈ŋku Nhialic. Jël bɛ̈n ku jël Nhialic jël lɔ̈ŋ. Ku kë cï Nhialic lɔ̈ŋ, alɛ̈ŋ ka cï Nhialic cï ke lueel. Alueel yïn Nhialic ke ca lueel ɣɔn ba wɔ ya kony. Na bɔ̈ kɔc ka tɛɛr ke wɔ bï bɛ̈n ku kɛ̈ɛ̈cku tënë të kääc ɛn thïn ye köölë. Ku lɛ̈ŋku ke yïn, yïn bï wɔ kony. Kɔc ka tɛɛr aa bɛ̈n. Yïn cï kuarkuɔ aca ke kony ɣɔn, alɔ ba ke tɛɛk ë bar thithii. Ke ka ke bɛ̈n acï Jehoshaphat acï ke bï lueel. Je lueel ka nyicku man adë ke yïn ye Nhialicda. Ku yïn ë Nhialic na ca këde lueel ke wëlku aa röt dhiɛl. Ku wëlku aa röt bï dhiɛl ɣɔn cïn kɔckuɔ kony, cïn kuarkuɔ kony. Jehoshaphat go Nhialic go lueel, yïn Jehoshaphat, je lueel tɔŋ ke këdiä. Je lueel jiɛnydun nhial, alueel tekic dhatu. Alueel dun ca lɔ bɛ̈n. Alueel ku jatkë kabut, kabun ɣɔn yen ye mïth ke Itharel ye ke la tɔŋ. Alueel ku cɔk bäny ke Nhialic cɔk ke kër. Cɔk kɔc kër. Ana lɔ kɔc tɔŋ. Lɔ yï Jehoshaphat jäl ke lɔ. Go ke jiëc lɔ yök ke cï thou bɛ̈n, bɛ̈n, bɛ̈n. Jiëc wën, jiëc wën kɔɔr bï ke bï nɔ̈k. Go ke lɔ yök ke cï ke nhïïm duɔ̈r röth, ku ka röt nɔ̈k ke pɛ̈i. Kën ke luɔi Nhialic tïŋ. Yen awut ke Bɛ̈nydït, ke kaka aa yith. Raan cï luɔi kërac pɛ̈l, abï Nhialic abï guɔ̈ɔ̈r. Raan yɔŋ yïn pɛ̈l, abï Nhialic de paan nhial abï guɔ̈ɔ̈r. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Ke kaka, ke ka yoku ke lueel, ke ka ye wël ke Nhialic. Yecu Kërtho abï bɛ̈n, abï mïth ke Nhialic, abï ke mïth ke Itharel ke, abï ke bï kony ë jɔŋrac cin. Abï ke kony, ku dhaman ben bɛ̈n, ë yen arir, abï tɔŋ bï kɔn looi paan nhial, ka ŋa bï ya löny paan nhial, ë ya akɔ̈l abï cuɔl, ku yï de ŋadï, aluɛɛl luɛɛl, ku ke ka juëc ɣɔn ca ke lueel ka. Abï röt looi tënë. Në ŋö? Cän Nhialic de paan nhial ë tɔŋ acï gam kenë kɔc ka tɛɛr. Ku yïn, yïn cie raan atɛɛr. në kë cï Nhialic gam. So wek rɔt, ku tɔ̈ kë yïn la car, ku tɔ̈ kë yïn la jek, cï luɔi cï Nhialic cï luɔi yïn, ku dunë ber ba dhuk ciëën. Ca na ca tɔ̈ kë yïn cï la car, ku ca la jek, ku ca dik, ke jɔŋrac ë bɛ̈n yï cök. Ë bɛ̈n ku them ëtɛ̈n, ku them ëtɛ̈n, ku them ëtɛ̈n, can bï dhuɔ̈k të rɛɛc ɣɔn. But yïn kɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c ë cökku ë cap. Mïth ke Itharel, ke wëlkë, aluel alëk keek. But keek acï piŋ. Acï piŋ. Yen ke kënë, Yecu Kërtho, malaika ë wënë, ë Jɔn acï yɔ̈ɔ̈k, ku luel ëlä, ŋadï, ee kakë acï bï gääu, ku ka bï rɔt looi ë run ke 3.5. So wa wut ke Bɛ̈nydït, run ke 7, ben jɔŋrac ben mät looi kenë mïth ke Itharel, ku jɔl a kɔc kɔ̈kë, abï bɛ̈n miäk ku teemic, run na cï run ke 3.5 cï lɔ, ke ka bï tɔŋ abï looi kenë mïth ke Itharel. Ke Yecu Kërtho aluel ka bï tɔŋ abï gam kenë jɔŋrac, ku ka bï mïth ke Itharel abï ke kony. Ku dhamanë luäk ka bï tɔ̈, abï ke luäk bei. Ku ka luel ka cï thou ya, kɔc cï thou, ke ke ye kɔc ke Nhialic, aluel ka bï ke jɔt ëkööl ciëën. Yen ke cökdu. Yïn ku ɣɛn, Kërthiano cï Nhialic gam, gumku ye kööl. Ba na ye miäk kööl, wa bï naŋ ayo. Wa bï naŋ ayo miäk kööl. Ku alë bï Nhialic de pan nhial abï gɔl kë wɔ tɔ̈ tënë dhatu. Ë ayo abï gɔl kë wɔ tɔ̈ tënë. So, wël ke Nhialic aye wël mit, ku ka ye wɔ kony. Ku yen ke ye Nhialic de pan nhial aye kɔɔr bu ya tɔ̈ wɔ në yen, ku bu wël ke bu ke ya piŋ, acan wël ke amit. Jɔn ë yɔ̈ɔ̈k nhial ku luel, acam ë kitam. Go kitab go cam. Ë kitam ë nɔŋ ë ka kuɔm. Ke ka kuɔm kënë ke cï ke kum kë. Na cï kitab cam, go pai ye thok. Aku na leer ye yic lɔ̈ŋ thïn, aluel ago kɛi arac. Në ŋö? Wɛ̈t de Nhialic, të piŋ kɔc ye piŋ, ë miɛr. Ë miɛr në ke yïth, ku ë miɛr në piŋ. Acan wɛ̈t ë Nhialic ë kɔc kony. So, ënɔŋ awuut ke Bɛ̈nydït, wek kɔc bï piŋ kë, aŋiɛc kë man adë ke wɛ̈t ë Nhialic amit, ku wɛ̈t ë Nhialic ë kɔc kony. So, aluel ke mit acït man acie ye. Ënɔŋ kɔc ye piŋ, ku nɔŋ kɔc ye gam. Ku raan cï en gam, ku raan ë wɛ̈t ë Nhialic rɛɛc, ku ka cïn kɔɔr bï nyic, en ka yen wɛ̈t de Nhialic abï kɛi ënɔŋ en ëkööl ciëën. Abï kɛi ënɔŋ en. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de pan nhial, jam kenë yïn, ku ka jam kenë ɣɛn. Awëët wɔɔk, ë man jiɛɛm wɔɔk. Awëët wɔɔk. Ku yak Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Acan kuarkuɔ, wɔ kɔc ke cɔl Jiëŋkë, kuarkuɔ acïn, aluel ke cïn kɔc tɔ̈ pan nhial. Ba na cï Nhialic cï we rescue manë, ke we duɔ̈kkë ber dhuk ciëën, duɔ̈kkë ber dhuk ciëën. Jakë Nhialic gam, ku jɔlku lɔ tueŋ, cï man yen din jam we Kërthianoi ke, aluel yak ya march ke we lɔ tueŋ. Duɔ̈kkë ber dhuk ciëën. Kënë mïthkuɔn, damkë mïthkuɔn cin, ku lakë tueŋ, lakë tueŋ. Ënɔŋ kë kɔɔr bï mïth yöök, ku kɔɔr bï mïth nyaai, ke wek kääc ke wɛ̈t Nhialic yic. Ɣɔn ben Nhialic de pan nhial, ben Itharel, ben bɛ̈i bei piny de Ijip. Acï bɛ̈i bei ëbɛ̈n, raan piɛth ku raan rac ku raan yïndë ku meth ku raan dït, acï ke jɔt ëbɛ̈n. Duɔ̈kkë mïthkuɔn, duɔ̈kkë ke päl. Yakë lɔ̈ŋ keek, ku yakë Nhialic thiëc ë thaa thok ëbɛ̈n. Ku Nhialic abɛ̈n, abï mïth kony, ku ka bï wek kony. Abï mïth luäk, ku ka bï luäk. Acan aa wëlken cï ke lueel, yen Nhialic de pan nhial. Ke wëlken ke akɔɔr ben wɔ ke ya tɔ̈ thïn. Nhialic de paan nhial ë wɔ lɛ̈k. Alueel kööl ciëën ë thiɔ̈k, alueel ka cï bï bɛ gääu. Kööl ciëën ke kööl rac. Mïth ke Nhialic, kɔc cï Nhialic gam, acï bï tɔ̈ thïn. Ku kɔc kën Nhialic gam, ke kɔc rir kɔc manë, ë kɔc lar. Atïŋ ke yïn, yïn mɛnh Nhialic, ke yïn lat. Atïŋ yïn, yïn mɛnh Nhialic, ke yïn ku jääm, ke yïn lupë. Atïŋ yïn, yïn mɛnh Nhialic, ke yïn rïthë. Atïŋ yïn, yïn mɛnh Nhialic, ke yïn le wël kënë ke lueel. Ke kɔc kä, Nhialic abï bɛ̈n miäk, abï anyic keek. Anyic keek, ku kaku abï ke guɔ̈ɔ̈r. Dunë ciëndu, dunë jiɛɛm. Ku dunë liemdu, dunë jiɛɛm. Aluelë ke ba lɛ̈k kɔc, ku luelë läŋ ke ɣɛn. Anɔŋ ka cï bɛ̈n, kɔc ka atɛɛr abɛ̈n, ku läŋ ke ɣɛn, ku kuɔny ke ɣɛn. Ee kënë yen ke ye Nhialic de paan nhial aye kɔɔr ënɔŋ wɔɔk, ku wɔ bï tiam. Can Nhialic de paan nhial ë wɔ yen tiam already. Yïn ku ɣɛn wɔ bï tiam. Ai keek acï bï tiam. Ku jɔŋrac keek acï bï tiam. But mïth ke Nhialic, kɔc rin ke Nhialic cɔɔl, abï tiam. Wa wut ke Bɛ̈nydït, buŋ Nyooth, ee buŋ kööl ciëën. Ku ka lueel ke wëlkä, abï ke laar biic. Kɔc rac abï la many aber. Ku kɔc piɛth abï ke luɔ̈k. Cïman ënë cïn wek ke piŋ, kɔc piɛth abï ke luɔ̈k, ku kɔc rac abï la many aber. Ee kë cï Nhialic de paan nhial acï lueel, ku na cie lueel, ke ka cï raan lëu bï yen lueel ka cï rɔt bï looi. Cause käken cï ke lueel bï rɔt looi, kɔ̈k aa rɔt looi already. Piny nɔm ëmanë atɔ̈ jäŋ jäŋ. But kɔc ke Nhialic atɔ̈ ke ke nɔŋ hope, atɔ̈ ke ke nɔŋ ŋɔ̈th. Ë ŋɔ̈th dhɛɛnë ben wɔ bï jɔr, yen ë muk kuɔ piɛth. Ë ŋɔ̈th dhɛɛn ben wɔ kony, yen ë muk kuɔ piɛth. Ë ŋɔ̈th dhɛɛn yen ë lueel wɔ bï lɔ cieŋ kenë Nhialic athɛɛr, muk kuɔ piɛth. Ë ŋɔ̈th yen Nhialic de paan nhial ye lueel duɔ̈kkë ye riɔ̈ɔ̈c ë kɔc rac, muk kuɔ piɛth. Ë ŋɔ̈th yen Nhialic de paan nhial yen ë lueel ku lueel lɛ, wek cakë bï waan, I will never leave you nor forsake you, muk kuɔ piɛth. Can ke käkkä ayith, ayith. Thɛmkë, thɛmkë, thiëëckë Nhialic, ku cakë bɔ̈ pïïrduɔ̈nic. Ku na cï bɛ̈n, aba tïŋ, kärɛc ye ke luɔ̈i yïn, yïn bï ya tɔ̈ yïn la piɔ̈u yum, yïn bï ya nin ala bï piny run ke kuc. Ku yïn cï luɔ̈i kërac, but yïn nin. Ku ye ŋa looi kënë? Ee Nhialic. Nhialic ka cï yen piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r. Nhialic yen ka cï ca ler piɔ̈u. Ku Nhialic de paan nhial yen ka cï kony. So wa wut ke Bɛ̈nydït, buŋ Nyooth, ë buŋ Nyooth ke yen ye buŋ Daniel, ë jam man adë ke ka ke ë jam malaikai bï mïth ke Israel bï kony. Ku jam malaikai cï jam man adë ke raan cï jam, raan wën cäŋ alɛ̈th ɣer, ya believe ke Yecu Kërtho, luel ke ka ka cï bï gääu. So acïn gääu woiku. Ye köölë, yen ke kööldu. Köölë, yen ke köölda. We bï jäl bɛ la kuen ke bɔ̈kë, aba ke jäl bɛ la kuen, ba ke jäl bɛ la kuen, ku ba tïŋ, Nhialic de paan nhial ë kɔc miɔɔc, ë kɔc miɔɔc ë miɔɔcde. Ë kɔc miɔɔc ë miɔɔcde. De anɔŋ röör cï bɛ̈n, but röör cï bɛ̈n, aluel röör ë cɔl seven thunders. Ke seven thunders ye thoŋ Jiëŋ aye cɔl, ye thoŋ Jiëŋ aye cɔl röör, like, let's see. Ë cɔl ka cï maar, ka cïr maar de deŋ ye yic dhorou. Maar de deŋ ye yic dhorou. So ke käkä aake cï jam. Ku ke määr ë röl, na piŋ röl, ke ye röl dïït ye Bible lueel ke määr, ee kënë ee röl ë Nhialic. Go Jɔn go yɔ̈ɔ̈k, ke yïn Jɔn, ke käkä duɔ̈n ke gät. Ee kë ca piŋ ke lueel ë röl, ke röl kä, you know, the voices, duɔ̈n ke gɛ̈ɛ̈r piny. Atɔ̈ ke cï ke kum. Ku kek acïn wɔ ke jam nhial. Yïn ku ɣɛn, ke käkä cï ber ba tɔ̈ ke cï ke kum. Nhialic de pan nhial ee yïn ku ɣɛn ë wɔ kony. So yuku Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Yuku Nhialic de pan nhial, yuku dhuɔ̈k alɛɛc në piath de piɔ̈nde. Yuku Nhialic de pan nhial, yuku dhuɔ̈k alɛɛc në kuny yen wɔ kony. Acïn kë kɔɔr ënɔŋ yïn, ku acïn kë kɔɔr ënɔŋ ɣɛn. Cï kɔɔr ba guur, cï kɔɔr ba ka ku guɔ̈ɔ̈r, alueel bï looi. Kë kɔɔr Nhialic ënɔŋ yïn, ë ba trust, ë ba gam, ku ba wëlke, ba ke ya lööm ke ke ye yith. Yen ke kɔɔr Nhialic ënɔŋ yïn, cïn de kɔɔr ënɔŋ yïn. Nhialic de pan nhial kɔɔr ba ya door, cï kɔɔr ba jak kɔ̈k ba ke la door. Kan ë jäl tïŋda. Pa, anɔŋ pan ë cɔl Nigeria. Bɛ̈nyden de pan ë Jiëŋ. Kɔc ken ke pan ë Jiëŋ yen kɔc ke lɔ, kɔc a ŋën raan that you be surprised. A tïŋ ke kɔc a tɛc piny. Bï kɔc tɛc piny cï kɔn ye luɔi Nhialic. Ye jäl tɛc piny raan de no. Kɔckë aye röt, aye ke tïŋ cï Nhialic. Aye ke tïŋ cï Nhialic, aluel Nhialic duɔ̈kkë kek aka ye looi. Duɔ̈kkë kek aka ye looi. Agut cï bäny ke ka ke Nhialic, kɔc ke nhïïm tuɔ̈p piny, ke bï kɔc ke nhiɔl tuɔ̈p piny, ku bï kɔc ke nhïïm guɔ̈r piny ke nhïïm. Don't do that. Nhialic de pan nhial only. Yen ke ka ke luɔi yen. Duɔ̈n ke luɔi raan. Raan ë raan apac. Nhialic de pan nhial aluel an Nhialic matil. So, Nhialic de pan nhial akɔɔr bï a yen ë dor. Akɔɔr bï a yen ë yen nuɔm. Kɔɔr bï a yen ë yen nuɔm. Acï kɔɔr bï nuɔm de bï tek kën raan de. Yen ke kɔɔr Nhialic nɔŋ yïn. Nuɔm de acï kɔɔr bï tek kën raan de. Ku acï kɔɔr bï tek kën de. Ku ka kɔɔr ba ya piɔ̈ɔ̈ny. Atïŋ, ke kaka, akɔɔr ba ke luɔi Nhialic, cïn dɛ. Ku ka yoku cool ë luelku ë thaa thok ëbɛ̈n. Jɔŋrac ɣɔn, we Jiëŋ anyɛckë, akɔ̈k wa dhïth ke paan acie. Nɔŋ ɣɔn acä jɔk bï cɔu. Kɔc aa jäl ke yï caat, bï kɔc jäl ke të diɛɛr, ke acï kɔc ke të diɛɛr alë ke bɔ̈. Bï ye raan wën ë guɔ̈p, ku jël jam ka ken kɔɔr bï ke lueel. Jɔk kënë. Yöŋu kë cï ke kɔ̈k ke looi, a jɔk acï trusted more than God. Jɔk acï lueel ke bï jɔk lueel, yen ke ke bï piŋ. Ku ka lueel Nhialic keek cï ke ka lueel ke tënë cï Nhialic cï ke gɔ̈ɔ̈r ë kitap, alueel cï piŋ ke. Kaka amɛn Nhialic keek. Ayen Nhialic de pan nhial, ayen ke kɔc nɔ̈k. Especially ba dɛ la door arëët more than God, ayen kɔc nɔ̈k. So ke kaka, ke ka yen Nhialic de pan nhial, aye lueel lë yen ë tök, yen ka bï tääu tueŋ. Yen ë tök, yen ka bï trusted. So awut ke Bɛ̈nydït, aya lueel lë ɛn, an cï bï la tueŋ arëët, an cï bï la tueŋ arëët ë Bible dɛ yic. Ke kaka, ke ka ke bɛ̈ɛ̈i ɛn keek, ba keek bï share kenë week. Ɣök Nhialic de pan nhial, ɣök de abï nyuɔɔth, ku ka bï nyuɔɔth ë kɔc rac. Piny nɔm abï thök. Piny nɔm abï thök. Yïn ka bï nɔm jäl taai ëköölë. Raan ŋoot rökï abï nɔm taai. Raan ŋoot rökï abï nɔm taai. Ye bï lɔ pïïr athɛɛric, ka ye bï lɔ deu ë many abëëric. Ke kaka abën raan tɔ̈ rökï abën nɔm jäl taau. Ku raan cath rökï, Aye Nhialic aye lueel bär nɔŋ en, can nhiaar yïn arëët, nhiaar yïn arëët, akɔɔr ba bï cieŋ kenë yen, kɔɔr ba bï cieŋ kenë yen, kɔɔr buk la cieŋ kenë Nhialic, kɔɔr buk la cieŋ kenë Nhialic. Ë thaa yen ke thaa lëk, thaa yen ke thaa lëk, ku yen ke thaa lëk Nhialic yïn ku ɣɛn, alueel pakë nɔŋ en. Piny nɔm abï riääk, piny nɔm acï bï bɛ tɔ̈. So ka nhiaarku keek tënë piny nɔm manë, akɔɔr buk ke puɔl, akɔɔr buk ke puɔl, ku buk bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ku ke bï wɔ yen ka piɛth arëët wɛ̈r ke ka yok ke nhiaarkë. Dääp, dääp acï leer paan nhial, diamond acï leer paan nhial, paandït acï leer paan nhial, mïth juëc acï leer paan nhial, diäär juëc acï leer paan nhial. Ë ka ye mɛnh raan ke kɔɔr bï tɔ̈ kenë yen ëbɛ̈n tënë piny nɔm, acï leer paan nhial. So, kë bï laar paan nhial, ë ba Nhialic de paan nhial ba gam, ba cɔɔl piɔ̈ndu yic, ku ba piɔ̈nde ba looi, ku yen abï tɔ̈ kenë yïn, yïn bï la cieŋ kenë yïn athɛɛr ku athɛɛr wadä. Nhialic de paan nhial kë yen ke ka ke lɛ̈k yïn ku ɣɛn, can acï kɔɔr ba thou. Acï kɔɔr ba thou. Yen ke ka ke lueel. Awut ke Bɛ̈nydït, apiɛth buk wël ke Nhialic buk ke piŋ ye thaa. Miäk kööl akënë yen wɔɔk, piɛth buk ke piŋ ye köölë, ku ka gum wɔɔk keek yïn ke Nhialic. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ɣet nɔŋ yïn Baba Wun Yecu Kërtho, alɛɛc ka dhuk yïn, yïn Yakob Bɛ̈nydït, në ke wël piɛthkun ke Baba. Ya ba cï raan wɔɔk tɔ̈ tënë piŋ ye köölë kɔɔr bï thou yïn Yakob Bɛ̈nydït. Akɔɔr bï raan ë piɔ̈u wël ku bï pïïr Baba. Yen Bɛ̈nydït ka yï piɔ̈u në wɔɔk, ka yï piɔ̈u në awuutkun cï bɛ̈n Baba. Na cï ke piɔ̈th wël ku cï yï thiëc yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ke wël piɛthkun ɣɔn cakë promise nɔŋ wɔɔk mën nadë kïn ba wɔ tuɔ̈c Jɔŋdït Lajik. Kïn tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik ku wɔ bï kony, bï wɔ bï kony thok në lëk Baba. Tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik ku bï wɔ bï lɛ̈k kakë paan nhial yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik bï tɔŋda bï thɔ̈ɔ̈r. Tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik bï wɔ bï ca lir piɔ̈th. Tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik bï wɔ yiën athiɛɛi. Tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik bï wɔ yiën dɔ̈ɔ̈r. Tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik bï wɔ yiën nhiëër. Tuɔ̈c wɔ Jɔŋdït Lajik bï kek ka ye wɔ nuaan ke Baba. Bï wɔɔk bï kony keek, bï wɔɔk bï kony Baba, because wɔɔk wɔ kɔɔr buk la paan nhial. Wɔ cï kɔɔr buk döŋ piny yïn Yakoba Bɛ̈nydït. So ka yï piɔ̈u në wɔɔk Baba. Ka yï piɔ̈u në mïthken. Ka yï piɔ̈u në wärken. Ka yï piɔ̈u në märken yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Kɔc läŋ bï mïthken bï cath në dhël yic Baba. Ka yï piɔ̈u në keek, ku yiën keek lɔ̈ŋden yïn Yakoba. Na ke kɔc rac wën ka cï lë bï lɔ̈ŋ mïthken. But kë yen ke lɔ̈ŋ mïthken ë can aa kɔc piɛth, akɔɔr bï mïthken bï bɛ̈n nɔŋ yïn Baba. Yen Bɛ̈nydït yïn Yakoba, piŋ lɔ̈ŋden yïn Yakoba Bɛ̈nydït, piŋ lɔ̈ŋden ku cɔl mïthken ca piɛl. Cɔl mïthken ca cieŋ apiɛth Baba. Ku cɔk ke ca cieŋ ë bɛ̈i kenë märken ku wärken yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku nyaai jɔŋ rac Baba, nyaai jɔŋ rac në kɔc cök yïn Yakoba. Ku yïn buk ya leec, ku yïn buk ya nhom, ku yïn buk ya door athɛɛr ku athɛɛr wadä. Kaka ca ke thiëc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër Nhialic, ku mɛn Jɔŋdït Lajik, abï a tɔ̈ kenë wadhie athɛɛr. Amen. Thank you. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït. Nhialic kenë week, wɔ bï jäl bɛ bï rɔm ëkööl cï Nhialic guiir. Thank you. Bye bye.